To, fara a za hampani zana iyonu kollo pa akahi hakodondo haza kodondo kuma asuna yenu ndarele oyo inirin paibe don aya un osonu waya ka apa hu ungo awa aza hampa are zana yenu kaba ihoto asuna pati ndu kuchingale vinda aka hokodondo le usima ugitu akwa a ele zana vinda nan asa evi kavi wanko wanko risunu na zana yenu kuchino pate ka ha awama hurehe a vindari dona uya le udukwa vinda fara iladi oyusima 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 seben azake zeme ya un asanu waya oyusima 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 seben aza aza metere ya un asanu waya vindarele vindarele indu erele u waya indu erele u waya vinda manya hurele kuma haya na haya akollotina kucinga kuyunu hinda kalahiya ka kucinga vindarele erele vindarele ebu yonu koto vinda kabi wankorisinole ebu yonon asa vindarele aza ku kollohe oyidu kwasu ko kollo a islanu na kolli un inde geɗu ville azahi oyonole asonin katari kelle un inde kuma ka unguwaki ka zana yano lelleni wato a zanna si ha aza pa kuma coɓo pate zahi un indi asuna wanko risino su donubi un inde geɗu villeni asu katari to tigita na pa asu kucinga vinda za aza meterele azanna yonu asu kupun oyo gita na asu kupun vinda mumun pa mi yidu kwasu tere oyo du kwasu tere oyo du kwasu tere saville kuma mumun pa ere za hutere ere za ruma ere yono ni riyo basa wato bindigi ruma amma vinda ina mu oyi wawa tunda ta kwacu inda zanna waya na uka ba hoto vinda ayu wawa ba vinda ayu wawa ba ina zayu isilanu ina zana asumani to le a za ku kulluhi minda akwai a Israeleni in Stella in Kavin Malam Ruben in kuma zanna yano kaba hoto to haya le asu kucinga a faru isanu in do erele a barana kolli kalahiya kabi banga hibe winda ina zale coɓo a manya ere na yano kollo kucinga in tilipan sebe ini kollon tilipan yinda kucinga kukunnale oyin yumu mea mi isilanun tilipan seben ateri a zahelu waya zanna hu basa sabilen du ina zaun indeni zanna yano kabari hoto ebe si ha maguri ribi to indu kuma ina zafa pate yo cime ta zanna asiya ku kollo kalahiya ka kucinga lewu isanuni akwai sarkin noma usenu un indeni kuma gedu akwai amanya ha za ku cipu na za ka disa sabile mo koto melle man yonu wa kukuvi indu baba bitule magaji malam bigi ebele asille ni basi o kollo kalahiya ka kucinga irin pane uh, misi mille mina yuwana mu usuru a zakis da mihe ndu erele a yanan na sabile zabu ka bau hoto ndu elle uyanan na unha baya pa ikka ban tilipan amma min da alama zai bature uyuwa bo amma in ta ce buwa bo saba a zaka zami a yanan leni binda a fiso ke zami ke zami ka kwatalle tunda ba a fara pa ebe si ha Yakubu Captain Sakaba ebu yono radio akulungu le kuma ndo a zaka zamele. Azan nasiya na basiri azaru ma min da akwai ibindiga ina yinu pisilo vuwaile yiruma vuwaile yi nale yiruma ibindige na, amma kada zawwa ina wa saban huta ci sazza asille ni pa min da akwai kungu zanna asiha boka waya basi indo ina zale kuma a ciyahi sabina ere nuyo aske zeme akwai zanna siha jogodo wato topulle ni ebu yono le basi wuya basi akwai basi Umaru Dada ebu yono le in sarkin noma a ciyaman vi dan banga Baba Bille Bitu ciyaman ado ummomi sarkin noma magaji jayi arele basi asille ni a ciyaru mago arele ubo anu sabile akwai zanna min dana e basi uba cuya amma kogobi amma ebele unya kokari basi uya a ndogo ciyale ubo anu ana ce mabasa saban oyuta a ayaru masusai a sawe ne kasa a siyawun pa iri ukwatu kwandai saban na kwato shikenan a kondo le rusi a in rusi yana kuma hunya ce kada karuma sai in kwandai a binda pa irin na zanna asiha a mai karamin murya zanna dori a cana ciyaman amma ka a babu ebici mai binda a zaru mali a kokari kuma na aku basi bindiga zanna binda nan metagu masila nan bindiga le ebi ciyaman vi dan banga waton adolle zanna binda nan metegu ma uyonu masingileti ebi nasiha gari ba za ku ba sabile binda ciyahi li oyno gen ure daban-daban iri kadisa matari kucupu kangu aza moloci moloci ma za matari pati erele cime unyawun punu wunu nanu uyano kasa binda pati mu ma kwago maya akondo kezeme kampa kana si haruma yiwan kolisino a iye pa zanna binda nan bindiga pa nu kolletu pa zanna kulana ebe si ha bulus tungan kaɗi pa a zanna yenu indali a zahi ure daban-daban binda Umaru le mu ma za matari pa mu ma za matari mi tiyonu kollole a pa mu ma za matari mi tiyonu kollo amma kupilu kuya kupilu a za ku kollo kuma ire lu kollo sabila a manya ire un asa zaha banga na kolli kalahiya ka banga saban kada ina za sanyu makami aka banga buwa ibindiga yenu ungusu amma a tuta sazza saban ini kada ha ina iri a indo kuma zabu kaba wi hoto ya za unya kada manu hai buyana empe kuma ka baraki ka za ku cifu ka manya ka gajere ebu yono asilleni pa kukubi ba za matari indo gomole sosai a zanna nu kondo ke zame ka sa kelle ka sa kamfa kana na ke zame kamfa kan ya ka etai ba ina ciga ba ina iri sai iri ne kamata na anya ci mai to ke zame ko kaya ke zame binda za aya ina zana kolli kucino kwa ina za na ya ci adukwa ese nuri amma ina za yuwa wabo akwai akwagwaci mai a zanna binda na oyin ya ke zame ci mai sosai binda manyale na ha akundu ci mai aya basa zan tilifan tilifan don dale dama ci gati ce gado bi kuma saba unya bi ba tuna huha hunya bi ci sawe na kasa binda elle mo melle duka ne bi abasa ni bi akucinu uca akucinu amma manya a basa manya tunda manya barahi oyo basa a ciya za usu. Amma kamar ya kana kaca na kucinu abashihu basibi sebe ebu yono vinda zale nkupilu indo zale zanna inu inda zake zemihi azanna inu inda pa akwai akwago hana hutonnu daga kumbashi vinda ina za inde pasana ina za pasa ndu ere oyono donori amma a gita na ce be ini akwai are gen empe zanna vinda na niri pa ni gen akati ai zake zemeke usu donu ko bingilo aka huska kevi saville indo gozale gen ina zana kollitu azanna lebana uya are no kollotu akwai azaggen empeni vindi vena yiri harin wovo to uyun asi akati kevi o ace sa ina irin pani boa ina zale o ama hula hazanna no kaba hoto vi wumpa asu eve si ha gari indo gozale ubo anu ka ake zeme ka ake zeme venda le azama basami mp ebe si ha bandam moma bokan na no gedo kusa zakwetu to le ugalu akwai azaku kollo azanna nu kollo zanna yana amma azama basa ire lego ushiriyani iri mabasami be iri ruma wato ɗanga ville vivin nasiya roman vi wa abibanga ere siha abibanga vinda ina za hugwa tuya saban oyuwa amma a manya ere uya ina za uya metegu a basibi vinda rele pate zake zemehi azan papati azake zemehi pati azake zemehi zanna teno kollo empe zanna ino mazanga abasu hamanu kweto kati wa uni pate zake zemehi ndo ina za a fara un o ka a cuya sosai sai ina shiya amma a cuya pati tana kamata na to lei zanna yanon bindiga isanuni everywhere sai ha gajeri ba za ku ciku indo zale gen na basi kuma na basi winda lele oyu gorori mp abe sai ha sarkin makera zanna wana indo ama dan malata Hamisu erele pati zanna yano le isanuni goron yobe si hebi zanna yano kollu indo kuma mp zanna wana asibi mallu wa uni mp ebi kazaru mi zanna sawu ni kasa usuwaya kuma sai nu yake zeme sosai wato ebi baku zanna yano bacita sawu ni kasa sin waya asike zeme to ka'a a gitu a za ku kullu na za ke zeme amma ina zabasi a siyaci binda ke zeme ka ke zeme mp ebi ka barka za matali baba ya bani amu wa uni to akwai amanya gen a zanna su waya ndo erele basu ya ku kullu na kuma a zanna nu kullu suna abi banga nu in kalahiya ka abi banga binda papati a zake zemihi ina za o ina za udonuni ina za isanuni binda rele ina za ya ina za kuma a cuya ni ina za a ce ko ya suke zemi binda rele a yau gen azana su lubuya zanna vinda na metegu empe zanna yano kollotu mo sarkin Sakaba me mo ma emiya sarkin Sakaba bashi wuya ke zemen tilipai a ndo go zapa gen azanna yano kollo boa ibindigi na yano pisu a cin huna sazza mp evi za radio zanna yano. Makunu Bature Asihibi Yakubu Captain Sakaba Abashi Ukaba a Misin Chikoto tike zeme ndu MP zanna uyonofa Abashi oyo kollo zanna no kaba hoto, amma abashi uyo cime tike zeme. To akwai zan kupilu basi a zanna no kollo ndu a relate yin dare kuma sosai. Akwai mumi ɗaya nan a zanna nutere kuma na manya, amma ka a mwari ha wa garkuwa bele uwaya MP evi wanvi da zanna si ha a sarkin kasa pa sakaba evi zabi tangin pi uyono oyan wa zake zai kadama agitu adon nono garkuwa seben ka a ke zeme kayan a sonu koto. A ina da kuma oyula pilu ya seben garkuwa ebi wamo biruma waya hindevi ke zeme kuma kanya tilipai ke zeme ka tilipai, tunda ba zanna agolu wono kuma ba zanna a hunana shime'i sogo zanna uya na ruma sosai da sosai. Abinda ka a sarkin kasa ebele haka a uya kunya kadama, wato ebi wan biɗa vindo biɗa ba wan kurisnoci saban kada buwa ha wan biɗa ebi wan biɗa ɗo zanna usica taga taga dami kasa indu erele ka a MP ebi mo maciyama Ali Sakaba, amma min dibi nuci dolin lafa ugolu kuna. To binda MP uyula piluya sabil MP sarkin kasa gitu yono ni bi hibu gitu ebi kamanya ke mo meci gitu uni azanna ya nan tilifai a ndo gozale gai azanna nu uyo MP ebe shi ha a magaji jayi kuma uya ke zeme ebe manya a manya hi ha za matari zanna yuno kucino ku indi wapani cikun asabi kamu wama ba za ku etu aro e a pa waton cikoto tin patina yano wapani a garkuwa be yano yanwa sabon evelu waya oyinya kataki kakarmai sabon wai buwa bindigale sosai ungu lalle iri ya iri ke zame kan karmai a ini inda buinda akwai azaggen azanna inu simanun kodu ko ungu sai asimanu MP zanna wanu galun po kugulo magaji me binda elle ere zaha koto akwai tuga akwai kuma a zaci koto ba za ku ciku ba kokori fate yole ci mai a manya haza hure daban-daban haya basi asuna na kwalli a an fi zanna binda na nuhalile zabuka ba hoto bi a wama hauru mahifani MP zanna uyono ni mkari heavy level goro waton koyi muku goro evi a zanna si cha umrini bu basawu wuke zemi no tada sai anya ke zemi le amanya rumahi azana yenu indale erele, amma ka inu kollo winda mu misima un akucinga ba sazza sai a za ku kullu kuma ni kollo un gedu na za ku kullu binda pa azanna ya na rumai na osonu ku ci na kuibe tina ya na ruma sosai sosai har fatin mu mi dinan. To ka a hudu kwa un asuna winda MP magami diri uya. Uba asu yapu yapu binda le uya ntilipan tilipan ruma nya ruma. Amma ina za ku ci na ku bi ku a ce siri mpe uya susan binda uyanu ruma binda uyanu ruma binda patti pa uyanu ruma wi mumi binda to ka abuwa aka hiyano iyere ni un inde ni binda pa azahi bindiga pa patti za azaru mai oyidukwa oyidukwa. Amma ina za u amu zanna yano ka ba poto hudukwa icho yikulu hudukwa icho yikulu a muhammi wuyo ka bana itangi ina yano ka ba hoto sebe hugita na can kucino na wa walle ni pa tari hampa yo ugalu ya ugalu kucinga uya udu kukulu vinda za oyudu kwa un adukwa kuma aya ina kabiki karuma ni vindale akwai baba agulo sille ni mai unguwa dan jima a ingajere ba za ku cifu an fi zanda yano asa zame tagu wana ba ko bi daga ɓaci ta usu waya sawe ni kasa waya uya to ka a huyin da ka zarumi kana kutu atwa wewe cime ita ka hili sa afi sonu bindiga rumi ya ruma pa a ci ya ruma hi a zanna nu zaguluni to binda fara a fara a fara cipari a fara cipari pa ilabayi yana siya yi cipari hare ciyo zanna ciyo nu sa abi oto opo o unguso gedu wote bile wuraro ma empe za matari empe za kucipu winda avani bi kobon ukaba empe kuma bindiga empe magai nkobon waton winda metegu akwai metegu piso bindiga vi ungoci ahi buna havi to winda wayu opo unguso wutulle buwa unguso bindiga winda tiya ungu winda ere kuma kwatolle kibi hutolle so go ina za akondonu kuma na za ile huto huyo ala sawwamo wamo ruma garkuwa nwambai are yeno le udonuluni amanya haza ku cikin mallu erele to mp ba kobi usu no daga ɓaci ta vinda ku cinu kwe buya ke zeme sosai vinda ungonu hunya ere kuma ungo o inda ka zarumi ka a ba kogo ka zarumi ki sa ni ka sa senu ya ke zeme sosai vindele evile zanna lebana metegu evi zanna wapono magan nkugulu evi evile evi a zanna wana evi zabu kaba waza a zanna hana vinda aralle shikenan za ile kwatalle a kwatalle shikenan ba kuma kombon mp evi ba ku zanna siya ke zemen tilifan tilifan sa wani kasa nwaya senu ya ke zeme ka zaro muke sosai tun sa'annu ungonnu tun fara hukondo ebu usiya ya ke zeme sosai ba zanna sivi mp a baba damina bi zaba za matari bindille in zan masuriya zanna kama nuhullo masuriya unya kataki ki bebesi a fara ka hu fara a za ci kotu na wama ruma oyonu donuni mp zan masuriya bi kamanya ke kurai a basi oyo ci mai ta manya awon polis nu. Amanya wuntu. Aza elegu isilanu ne kokolo. Unda irina. Oyenu ya. Pa. Oyo icho yikulu. Wato ureuna si aza kulu. Akwai azaggen binda ina za inde isilanuni inde akwai Yakubu Captain zanna vinda na inde in radio uka bakete in cikoto tike zeme ana dan jarida zanna yino ka ba ketepi in cikoto amma a tuka ba hoto. To a za rumago erele unya ati pari sa wuce o apa sa wu huna to o apa huna windu huna le shikenan buwa fiso bindiga huna kwakwata le sogo kuma ina za kondonu. Amma ya hurai a faru ungo a zanna sibata koto akwai tuga zanna ukumbu ebu sisonu ula wato woma bula upolisino na zahin suriya arele pati in zama kanga wato zabu basa uko yumu ebele o basa en galo zabu kaba hotobi asivi maguriri erelu vanu pago tiyaru mahi kuma yaru ma kada aru ihwara ukabuna'i ina da go kwaɗu koyo langwani atiya ina da kuma yiwa karmai. Zabu kaba hoto abelau kaba bature zanna yonu hoto kabibi ina za yo amu ukabare basi evelu kaba winda wamo a ungu pa bature bashi ndo ele ne riyo kaba uhoto akabi bashi na yan ilaba. To amma a wama ruma ungu hugitu un inde ndo ina za le bashi na osonu itangi ruma ina yana ruma winda haya adula ni tangi ruma ina yan wanunu amma san uce ru'u sazza inyi le iyaki tangi ruma yana suwaya ba ciga ba ina iri iyaka go asuwayan yi sai ba a oso ni tangi ruma a yan ruma fa a zahi a za ruma bashi har ma omoti odipo pate suwaya na kwagwo a suwaya kokolu winda rile pati a suwaya ina za kamaya ka gajere evele wuyan kadama sa irin buya inya aka hankali wuyanu da mu ka ba wuho toke zumi sebe na za kullu to mp eve power up udamuwari ba iri yo ka ba hoto yokoto un iri na si chime ekefefe ko ka ba hoto kokoto un pago tiya hi hugitu akuchupu alukwa akolloza ndu erele na yakukolloza wenda mapati amachi mu mahu. Haya nara hazi ndo gozale ukollo ne tangi ruma kuma na ngusitina ayonu ya ruma. Akwai goza gen omoci har pati nara hazi MP kamar ya kaggajere ki zan da yanon bindigan fazar rumono bindille gowa ahula hebuwa eve jimbu eve jimbu ojo za ku ci kubi za bu kaba hoto eve le unya bashi wo kabi tangi ruma woyota ukollu ebasunya abashi oyo auna aza na za kokollo erele kokollo un inda gedu akokawa buwan kolishino ebu yanu kollo za un gedo un inda kuma ndu aza un inde gedu tarufe nan na kolloni azan na no i choi kulu to ndo elele otv etangi yo duwanu etangi ruma upisu amma umbu uduwanu ba ku komo time amma muwa uha uyu ndo wa uyu moyumu seben rile na uduwanu Dangote bi vinda mumun pa kwagwahi pati ina zamu ma za dirimi haya kukullu ampe ka ba za kulubi ukollo no za vinda rile aka ha za kulu arele pati na vaɗi haya kukullu le ndo za leggen un inde chelime akwai Ezra in Stella in kabin malam oyi ungu akwa a vindarile pate yi ungu in kabin mai unguwa oyi dukwa utali vinda zapa tina no gen o kollo ka hudu kwa kuchipu asuna huya vinda haya kuchipu un akwai aza genna kolli zanna nungu redu abele aku yungu ebe si ha Yakubu Captain Sakaba ebesu kaba hoto a ketepi encikoto rile na dubu na hulli a tiya henu hulloyi amma ya hullo ce iyaka ciya pa kuma kuwe su ya ilaba tunda wankoli suno evelu kollo irina anu ya MP zanna sapanu na kusai ida ebe si hame ngwa ubayu kobon utosi yono kocha kuchino ukwamba kundu ukwamba kuna kukundu ukwamba kuna kukundu vindile huya bashi chipali sahu opo bashi sahu opo inda kazalumi ka atu inda kazalumi tu inda kazalumi za kusa za magai nkobon za kusa yuka tu inda kazalumi to we ngwa dua kochoko oyo bolono ilina u opivi ama okaba na chesi ili gitu kaba magai ndo evun kobon uwanguni ama ina za usa mamaku e inde aya wato ebe si ha tuga zaba za ku chipu wa mabula bi kolisunu ebu yono a nkaro nu na denu ne kati. To erele go unya ka tu inda kazarumi, tu inda kazarumi, tu inda kazarumi ndo ele. To uyuta ugwara, uyuta ugwara, wu apa, wu apa, aya u apa ci, amma wu apa ka wu apa buwa wu apa un wu apa ura un buwa basi bindiga ara ka kuma ina za hukondonu ka ina za hukondonu kaba kotoko kebi wangu a alle za halle kotolle zamma suriya bi kuma wenu kondonu unya. To na tinda sa irin yanu hunya zamma suriya evele go ni tangi ruma ebi ina so ama adda akuci makantume penau. To ndo erele kondonu sada hunya yanu min da za ya puhi a za ta tu cime na tinda zan na hunya sada an yanu bi hunya na tinda. To ndo erele fara na e indi zan masuriya bi zan na yano ba magai zan na yano makantume penau mana si ha adda empe zan magai ebe si ha nasiya nasiya koki evile zan na si ha tabati wari nasiya koki evi zan mete gumele mana si ha ku hon zaure bindu ta ugolo amu goloci ere luva anu ere luva anu pa zan na vinda nan kusayu pa udonuni mai unguwa bi kamar ya kaza matari ebu yonole uhungo tono tiruma vindare wu apa, wu apa, wu apa vinda wu apa, wu apa haya kai suwari akai suwari sanu kwato akwatolle ya kalle a za ku kullugo ere luva anu kullu kuma ciya elele na viyon akuciye a zanna ino na daguma a ciye ko uyunu uyunu ina zan hekati ina zaba hekati ka kuma ina manya kondunu na tin dunya wibe na tin dunya wibe na tin dunya wibe amma ya hampa sada huyan ya nun do evilen kusayu makantume penau huya azati ko togo ere lubasa vindale amma ya hure ya ko bandawaki ba za matari wato bandawaki jujille na gitule akwai gajere zanna kila evi huya amma ka a cebe in sai na za hampa kwato vinda za hampa fara a fara a fara magaji ma za riba ebu yono le no ronu le ugalu vinda a za hampa bese kwato le ya kalle a kwato le akwai gozan nasu waya ida daban-daban haina kollo kizimi fa za ci koto tina za masuriya kucino za ku kollo to buwa ci koto go na za makanga ire luva anu in zanna shi basa koyi mu ire luva anu iligun ya tilifai ina zayu donulu ni har manu fitu shake ahu zanna yinu donunile a zanna yinu hullo masuriya a manya he ere omo omo cikoto. Haruma. M-Pesa nenu nkoro niko kasilana evi si ha wa mavula to azahile guba anu le ugalu za chikoto nkuciye kuku kurawa ta kugu kulo uban dawaki vido zanna yanu basu yimu evi wama wuta wuru ma zanna si ha a zanna yanu lokaci sa'an na hunya in sa'an na huna ha ngo vu vu dukwana to garkuwa ana basi e basu ana le ne vuvu kumu dukwa garkuwa be un dukwa sai a ci a shirya sai da akwato na ruma fa za ci koto he a za ya po za ci koto a za ya po za masuriya le kuma zanna no wa charibi wa uni ndu gomu le minan tere ne ke zeme basu kollu inda ununa yana unkucino akwai fate zanna hutono daga Sokoto a zahara kumi zanna si ha habu ndu elew apanunu unya mamaki vilina wundana elle Umarun Balevi M-Pesa Radio kuma Yakubu Captain daga Sakaba a za ci koto go ere luba anu ci koto MP kuma uyuso taba ilini dawa ne bi bindare le guba anu uba anu ci koto zanna dan kullun no inda charibi bisabina ba za ku cifu cikota tiya cikoto a za huka ba kuma ere luka ba amma kuma zakka tafi un inde geɗo zakkatari wankori sinobi vindi un indeni ebu yono geɗo katayya ndu elluwaya ndu elluwaya ndu elluwaya ndu elluwaya.